Nijangkar benglong arlo rong khang emisi constituency arlo kacha thang klong alanksun polote Li-Honjar alanksun ta isilo labangso alanksun along kijui kelang damatum tame aphai nang bat bom tanglo lasi labangso Li-Honjar alanksun along an West Kar Benglong Chamber of Commerce abutung atumpen kahumri padodamlo Pini West Kar Benglong Chamber of Commerce abutung atumpen Li-Honjar alanksun along kahumri damahut labangso alanksun amen chithang bom si piniarni anke kijui kelang damatum aphai nang bat bom asonsi thekpon longlo Bon tamay labang solong sunalong Pini Chamber of Commerce atumpen kahumri damahud barpi barso kitia hem abangke nonamat avela lasi Chamber of Commerce atum prabjin pen barpi barso kitia hem kimrang pon popusi phirangke thengolong thanpon lo Oli tumang Pini nang kahumri bangalalo adak ahin pen kirang pusame mane solo so lapen gitu local unlocal kirang dak kan kan samel sondo ala siaport ahul kali same dak baroma tamel son sumi da son do asi dak kenal ami tung icho kijun lapen dak lang kiklo lason aning kang sampen ke theklong lason do lasi tumang theklong lo dak mane icho kijuna dim no kiju kilang dim no dolo pon da so dim bangke gitu toilet laso mukha bang nili tum thekamong lo labang so avila asini tum dak pinang humbi lo je rong sardum dolo lapen ladak committee tum dolo labang so awareness ke dengi phandam nili tum pini latum ben committee ben chingrai sil tum chamber commerce team ben bangsi pini itu madema klong tamerang tham lo dak lo kim nang dak lo temar nang pini tum han pini nang pasini dolo asini tum la 5 tarik masa tarik pelotang time tum tambang cheng tipo asila so dim bangke tum pipo sikenang so Atina muli tu mosi kicu halapu kijui kelang ke bang atuma phans tame bang solang sonalong bong sisa kapa phukpen kebar thap thede ji lapen keter care kebar thap thede ji aphan kijui kelang ke bang atup ana phans tame kachuning rialam thepen phirangke thengolong Chamber of Commerce a chairman Michael Kramsapen thanpon thu ini litum Chamber Commerce me make pachini balalo non kebangji tin bang tin busame non litum dak na hombi lo ditu kaprek hormu busame la sisa hormu ma plastic hormu same kebab kilo sane theklong asi itu malalo la committee ruman tame labang so sab to mane awareness mukha mate la kebang kedam atu manda pachini ni malalo wartap te da hormu bang mane longdin di vet pen mate longdin dustbin do ponda dak di vet pen lason iklen ni malason itu kirim le kini dulu kadok le bang pugang tipin ke atu mantame Dong kamu kampen wiki be Kar Benglong live